Ити этэллэр дии, кэлии эрэ омуктар үлэлииллэр диэн. Туох диэн, местнай местнайдар сахалар бэйэлэр кыайан үлэлээбэттэр, иһэн-аһаан бырааһынньыктаан ин диир курдук. А так чокко үлэлиир уолаттар бааллар эбит аһаа. Холобур, биһиэхэ манна объект тутааһыҥҥа саха уолаттарын ылбыппыт. Вообще олох икки күнүнэн забору таах периметры оҥоро ааһаллар. Уонна гараж туттулар түргэн маайдык индия курдук теплица каркаһын ону маны. Ол мин автосервис туппуттара. Гостиница улахан баай этээһин туппуттара. Вообще олох чокко үлэлиир уолаттар бааллар эбит биһиэхэ даҕаны. Еще не все потеряно. Ол иһин те омуктар үлэлииллэр сатаан диэн буолбат эбит. Бэйэбит да дьоммут олох чокко хаайар уолаттар бааллар эбит. Аһаабакка испэххэ диэн.